Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев политика партийӗсен элчисемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Ен Юстици министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 40 парти регистрациленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев социаллӑ экономика лару-тӑрӑвне уҫӑмлатрӗ. Чӑваш Енре ҫын, ача, предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйсен должноҫне кӗртнине каларӗ. Ку гражданлӑх институтне ӳстерме пулӑшать. Ҫынсем пурнӑҫ шайне ӳстересси яланах тӗп вырӑн йышӑннӑ. Малашне те ҫавӑн пекех пулать терӗ вӑл. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ку енӗпе тимлӗ, тӗллевлӗ ӗҫлессе шаннине пӗлтерчӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстересси республика правительствин тӗп тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Ача сачӗсем тума федераци тата республика хыснинчен укҫа ҫителӗклӗ уйӑраҫҫӗ. Анчах ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем пурпӗр ҫивӗч. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, управляющи компанисен 10 проценчӗ ултав ҫулӗпе утать. Ҫавнашкал пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру тухмалла мар терӗ вӑл. Тӗп суйлав комиссийӗ республикӑра тӗрлӗ парти пулнине йӗркеллӗ пулӑм пек хаклать. Тавлашуллӑ самантра тӗрӗслӗх ҫураласса ҫирӗп шаннине пӗлтерчӗ. Тӗслӗхе Куславккари суйлав округне илсе кӑтартрӗ. Унта сентябрӗн саккӑрмӗшӗнче республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутатне суйланӑ май пурне те шута илнӗ. Парти ертӳҫисем мӗншӗн вырӑнти суйлав комиссийӗсенче «Единая Россия» ҫыннисем ытларах пулнипе кӑсӑкланчӗҫ. Вӗсен йышӗнче «Единая Россия» партирен 648 ҫын хутшӑнать, КПРФран вуннӑн. Парламента кӗмен партисем регионти уйрӑмсен канашне йӗркелеме сӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Александр Петров, Республика. Налуксем пысӑкланни, кредитсен проценчӗсем ӳсни тата ытти йывӑрлӑх кӗтет предпринимательсене. Ҫавӑнпа вӗсене тӑтӑшах пулӑшса пымалла терӗҫ модернизаципе технологи аталанӑвӗн канашӗн ларӑвӗнче. Пӗчӗк предпринимательство субъекчӗсен 80 проценчӗ хула тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ. Унтан 67 проценчӗ Шупашкарта. Пӗтӗмӗшле илсен пӗлтӗр ҫеҫ пӗтӗм тавар ҫаврӑнӑшӗн 56 проценчӗ республикӑра кӗҫӗн тата вӑтам предпринимательство шутӗнче. Вӗсем 218 миллиард тенкӗлӗх тупӑш илнӗ. Ку, паллах, экономикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Анчах та аталану куҫкӗрет пулин те йывӑрлӑхсемсӗр пулаймасть. Сӑмахран, кӑҫалтан индивидуаллӑ предпринимательсемшӗн налуксене икӗ хут ӳстерни вӗсен йышне самай чакарнӑ. Кредитсен проценчӗ пысӑк пулни те сывлӑш ҫаврӑмне туртса илнӗ евӗрех, ҫирӗплетеҫҫӗ пуҫлӑхсем те, суту-илӳ енче пӗрремӗш ҫул мар ӗҫлекенсем те. Сӑмахран, юлашки ҫулсенче ҫеҫ кӗҫӗн предпринимательсен тӗп фончӗ 36 процентлӑх япӑхланнӑ. Пӗтӗмпе мӗнпур оборудовани техникине ҫулталӑкра 15% кӑна ҫӗнетеҫҫӗ. Киввине пӗтӗмпе улӑштарма вара ҫичӗ ҫул кирлӗ. Ҫавӑнпа та экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков тимлӗхе ҫакӑнта ытларах уйӑрма ыйтать. Предпринимательсене пирӗн мӗнпур вӑйран пулӑшса пымалла, йывӑрлӑхсем тухсан тӳрех вӗсене сӳтсе явмалла. Чаракан пӑтӑрмахсенчен вара хӑтӑлма тӑрӑшмалла, хытарсах каларӗ чиновниксене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Строительство отраслӗнчи лару-тӑру, лайӑххи, туса ҫитерейменни, малашлӑхри ҫул-йӗр тата ытти те. Республикӑн строительство министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче паян кӑҫалхи ӗҫ-хӗле сӳтсе яврӗҫ. Кашниех пирӗнтен пурнӑҫа строительствӑри аталану тӑрӑх хак пама тӑрӑшать, терӗ Чӑваш Енри строительство министрӗ Олег Марков. Кӑҫал республикӑра 864 пин тӑваткал метрлӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗре хута ямалла. Паян палӑртса хунин 94 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Ку ӗҫсене туса ирттерме 20 миллиард тенкӗ укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Строительство материалӗпе тивӗҫтерекен предприятисем те ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Сакӑр уйӑхра вӗсем 5 миллиард тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 117% ытларах. Ҫӗнӗ ҫӗрсене хута ярас тӗлӗшпе республикӑра ҫӗр ресурсӗсен проекчӗ ӗҫлет. Паянхи куна ресурсра тӑхӑрӑнватӑ ҫӗр лаптӑкӗ. Вӗсенчен 48-шӗнче кил-ҫурт хӑпартма, тепӗр 46-шӗнче инвестици проекчӗсене хута ямалла пулӗ. Республикӑра нумай ҫемьеллӗ ачасене ҫӗр уйӑрас ӗҫ малалла пырать. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 3542 нумай ачаллӑ ҫемье. Вӗсенчен 1360 ытла ҫемье ҫӗр лаптӑкӗ илнӗ, ыттисене черете тӑратнӑ. Республикӑра пысӑк федераллӑ проекта Мускав, Хусан, Екатеринбург чукун ҫул магистральне хута ярас тӗлӗшпе ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Ҫак енпе ҫичӗ канашлу ирттернӗ, 29 архитектура проектне пӑхса тухнӑ. Паянхи ларура ҫынсене таса шывпа тивӗҫтересси пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 29 миллион ҫур тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн республикӑри тӑватӑ ялта шыв кӗртмелле. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерекен федераци программи малалла ӗҫлет. Ун валли бюджетран 270 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне федераци бюджетӗнчен 120 миллион тенкӗ куҫнӑ. Кӑҫал 700 ҫамрӑк ҫемье кил-ҫурта ҫӗнетме пултарӗ. Хальхи вӑхӑтра вырӑнти хӑй тытӑмлӑхра свидетельствӑсене валеҫес тӗллевпе ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 262 тӑлӑх ачана кил-ҫуртпа тивӗҫтерес тӗллевпе кӑҫал 231 миллион ытла укҫа пӑхса хунӑ. Хальлӗхе вӗсенчен тӑваттӑшӗ ҫеҫ хваттер илме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Паян чӑваш халӑхӗ Чечен Республикинче вилнӗ полицейскисемпе сывпуллашрӗ. Паттӑр ентешсене юлашки ҫула ӑсатмашкӑн Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑҫан пӗтӗ Ҫурҫӗр Кавказри кӗрлекен ҫак ирсӗр вӑрҫӑ? Ҫак шухӑш паттӑрла вилнӗ йӗрке хуралҫисене юлашки ҫула ӑсатмашкӑн кашни ҫыннӑн пуҫне ыраттарчӗ, чӗрине пӑркӑчларӗ тата вӗри тӑварлӑ куҫҫуль кӑларттарчӗ. Мирлӗ халӑхшӑн кар тӑнӑ ҫынсене хирӗҫле терракт сентябрӗн 16-мӗшӗнче Чечен Республикинчи Серноводск ял таврашӗнчи шалти ӗҫсен пайне кӗмелли вырӑнта пулса иртнӗ. Постра тӑракан полицейскисем ют автомашина курсан чарма хӑтланнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вилӗмҫӗ транспорта сирпӗтсе янӑ. Хӑрушӑ взрыва пула 3 полицейски пурнӑҫран уйрӑлнӑ, тӑваттӑшӗ вара аманнӑ. Вилекенсен шутӗнче чӑваш ачисем Леонид Пучков тата Александр Егоров. Леонид Пучков Шупашкар районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗнче водительте вӑй хунӑ. Унӑн 25-ри мӑшӑрӗ ҫулталӑкри хӗрӗпе тӑлӑха тӑрса юлчӗҫ. Александр Егоров Шупашкарта ӗҫленӗ, патрульпа пост службин кинологӗ пулнӑ. Чӑтма ҫук йывӑр хурлӑха паян шалти ӗҫсен пайӗн управленийӗнче тӑванӗсемпе, ҫывӑх ҫыннисемпе республикипех пайларӗҫ. Чӗре чечек ҫыххисем хурса паттӑрла пуҫ хунӑ полицейскисемпе ӗмӗрлӗхех сывпуллашрӗҫ. Кунтах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑнпа та эпӗ тӑванӗсемпе пӗрле, амӑшӗсемпе пӗрле, ачисемпе пӗрле хурланни ҫинчен пӗлтеретӗп. Вӗсен ячӗсем пирӗн чӑваш халӑх хушшинче яланах асра пулаҫҫӗ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен пайӗн министрӗ Сергей Семенов хурланни ҫинчен пӗлтерчӗ. Тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисенчен тавӑрма ҫук пысӑк ҫухатушӑн каҫару ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Монополипе кӗрешекен управленин Чӑваш Енри уйрӑмӗ Шупашкар-Мускав пуйӑс билечӗсен хакне тӗрӗслет. Ӗҫ-пуҫ экономика министерстви ҫине тӑнипе пуҫланнӑ. Вӑл тӗрлӗ регионти чукун ҫул ҫинчи билет хакӗсене танлаштаракан справка тӑратнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи хаклӑ ҫул ҫӳрев Чулхула облаҫӗнче. Купе билетсем Пермь облаҫӗнче, плацкарт вакунсенче билетсем, плацкарт вакунсенче Оренбург облаҫӗнче 20-25 процента яхӑн йӳнӗрех. Министерство пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх Шупашкар-Мускав пуйӑсра 100 ҫухрӑм ҫул ҫӳрев купере 494 тенкӗ, плацкарт вакунра 261 тенкӗ тӑнӑ. Халӗ монополипе кӗрешекен управлени тӗрӗслев ирттерет. Ыйтӑва пуҫласа республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен канашлура хускатнӑ пулнӑ. Михаил Игнатьев шучӗпе пӗр округра хаксем пӗр пекрех пулмалла. Аса илтеретӗп, пӗлтӗр федерацин пассажир компанине 300 пине яхӑн тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗччӗ. Ун чухне Шупашкар-Мускав пуйӑсра сӑлтавсӑрах плацкарт вакунсене сахаллатса купе вакунсем хушнӑччӗ. Саккунсем хаярланса пырсан та, штрафсем ӳссен те вӑрттӑн эрех сутакансем тупӑнаҫҫӗ-ха. Экономика аталанӑвӗн министерстви ирттернӗ рейд ҫакна ҫирӗплетрӗ ҫеҫ. Каҫхи Шупашкар мӗнпе сывланине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вӑя кӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн эрехе чылай вырӑнта сутма чарнӑ. Чару вӑхӑтран килет. Сӑмахран, парксенче, вокзалсенче, стадионсенче, шкул ҫывӑхӗсенче эрех-сӑра пачах та сутма юрамасть. Каҫхи 11 сехетрен тытӑнса ирхи саккӑрччен вара лавккасенче хаяр шӗвеке сутлӑха кӑлармашкӑн чарнӑ. Анчах тӗрлӗ йӑх-ях кунта та чееленсе саккуна пӑсма вӗренсе пырать пулас. Ахаль лавккана бар тесе ят параҫҫӗ те ӗҫ-пуҫ пулнӑ. Хаяр шӗвек ӗҫсе минремешкӗн е мухмӑр чӗртме вара ҫынсем унашкал барсене ҫӗрӗпе хутлама хатӗр. Акӑ ҫурҫӗр тӗлӗнче Шупашкарти ҫӗнӗ вокзал ҫывӑхӗнчи ҫавнашкал пӗр заведение кӗрсе полици ӗҫченӗсем ахаль ҫын пек пулса 100 грамм эрех ярса пама ыйтаҫҫӗ. Почем у вас грамм 100? Грамм 100? Угу. За 41, за 67 есть. Сутуҫӑ тӗрӗслев пирки чухламасӑрах ыйтакана шӗвек ярса парать. Пулчӗ те. Хайхи сутуҫӑ йӗрке хуралҫисен капкӑнне те ҫакланать. Кунта саккунлӑ майпа шута илмен эрех нумай тупӑнать. Тулли кӗленчесем сентре айӗнче ҫеҫ мар, духовка ӑшӗнчен те тупӑнаҫҫӗ. Тӗрӗссипе ҫак барӑн эрех сутма лицензи пачах та ҫук иккен. Анчах документацие тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн хаяр шӗвеке кунта час-часах вӑрттӑн сутни паллӑ пулчӗ. Кунсерен алкоголь продукцине сахалтан та 14 пин тенкӗлӗх ытла сутаҫҫӗ. Сутса ярайманнине оперативниксем пӗтӗмпех туртса илчӗҫ. Пилӗк пуш курапка ним мар эрех кӗленчисемпе тулчӗ. Ҫак пуянлӑха лабораторие ӑсатса эрех мӗнле пахалӑхлӑ пулнине тӗрӗслӗҫ. Лавкка хуҫине саккунсӑр майпа эрех сутнӑшӑн пысӑк штраф кӗтет. Тата эрехӗ пахалӑхсӑр пулнине тупса палӑртсан та паллах пуҫран шӑлмӗҫ. Республикӑн экономика аталанӑвӗн министерстви полиципе пӗрлехи рейдсем сахал мар ирттерет. Кӑҫалах правительство ҫакӑн пек барсемпе апатланмалли пӗчӗк вырӑнсене тытса тӑракансемшӗн саккунсене. хаярлатма пултарӗҫ. Ҫавна май пурӑнмалли ҫуртсенчи тата вӗсен ҫумӗнчи вырнаҫнӑ лавккасенче каҫхи вуннӑран ирхи вуннӑччен эрех сутма юрамӗ. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Раҫҫейре иртекен тӗнче чемпионатне килекен футбол командисене Шупашкарта йышӑнма пултараҫҫӗ. Кун пирки ӑмӑрту йӗркелӳҫисем пӗлтереҫҫӗ. Вӗсем ҫак кунсенче тӗп хулара пулса курчӗҫ, спортсменсене йышӑнмалли вырӑнсемпе паллаштарчӗҫ. Аса илтеретӗп, 2018 ҫулта Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртмелле. Унта хутшӑнакан пӗр командӑна Чӑваш Енре ҫӑмӑллӑнах йышӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак кунсенче физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников, унӑн ҫумӗ Алексей Яковлев комисси членӗсемпе пӗрле Шупашкарти стадионсенче пулса курчӗҫ. Хӑна ҫурчӗсенчи лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Кун хыҫҫӑн чемпионат йӗркелӳҫисем республикӑн тӗп хули тӗнчери чи вӑйлӑ футболистсене йышӑнма тивӗҫ пулнине, пысӑк ҫитӗнӳсем тума Чӑваш Енре майсем ҫителӗклине пӗлтернӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх спортсменсем Шупашкарта пурӑнӗҫ. Кунтах ӑмӑртусене те хатӗрленӗҫ. Тренировкӑсем тума пирӗн патра условисем лайӑх. Матчсене самолетпа вӗҫсе ҫитӗҫ. Вӗсем Чулхула, Самара, Саранск, Хусан хулисенче иртмелле. Шупашкарти аэропорт та хӑнасене кӗтсе илме хатӗр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Республика хыҫҫӑн Европа ҫӗршывӗнчи паллӑ бренд тумтирне ӑҫта туянма май пурри тата чул юмах курав ҫинчен пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара ҫакӑнпа сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Хальхи вӑхӑтра хӑйне евӗр ыттисенни пек мар тумтир тупса туянма ҫӑмӑл мар. Сирӗн ыйтӑвӑра Шупашкарти чи пысӑк секонд-хенд гипермаркечӗ Мегахенд ҫӑмӑллӑнах татса пама пултарать. Кунта Европӑри паллӑ фирмӑсем ҫӗленӗ ҫи-пуҫ, атӑ-пушмак сутаҫҫӗ. Вӗсем пысӑк пахалӑхлӑ пулнине пурте ӑнланаҫҫӗ. Анчах, шел пулин те, хаклӑ тумтире паян ытларах пуян ҫынсем те тӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ. Секонд-хендра вара килӗшнӗ мӗнпур япалана кашниех туянма укҫа ҫитереет. Нумайӑшӗн шухӑшӗпе, ҫакнашкал лавккасенче такам тӑхӑннӑ япаласем кӑна сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта туянма именмеҫҫӗ. Чӑннипех мегахендра вара ҫӗнӗ япаласем те сутаҫҫӗ. Ун пеккисене урӑх ниҫта та тупма ҫук. Эппин кунта ҫи-пуҫ туянсан ӗҫтешпе пӗрешкел ҫи-пуҫ пулать тесе кулянмалла мар. Ача ӳссе пынӑ май тумтире ҫине-ҫинех ҫӗнетме тивет. Мегахенд лавккара вӗсем валли темӗн те пур. Кӗпе-йӗм, атӑ-пушмак, ӑшӑ тумтир, кӗрӗк тем чухлех. Тепӗр тесен ҫакнашкал лавккасенче укҫаллӑ ҫынсем те тумланаҫҫӗ. Бутиксене е фирма лавккисене ҫӳреме хӑнӑхнӑскерсемшӗн чи пӗлтерӗшли хӑйне евӗр япала тӑхӑнса ҫӳресси. Лавккара ӗҫлекенсем каланӑ тӑрӑх, кунта паллӑ артистсем те кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Европа тумтирне туянас тесен черетре тӑма та хирӗҫ мар вӗсем. Ассортимент пуянран кунта ачасемпе ҫамрӑксем те, арҫынсемпе хӗрарӑмсем те, аслӑ ӑрури ҫынсене те курма пулать. Лавккара таварсене йӳнетмелли йӗрке пур. Ҫавна май секонд-хенда ҫине-ҫинех кайни лайӑх. Икӗ эрнере пӗрре сутлӑхра япаласене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашнинчех мӗн те пулин интересли тупма май пур. Виҫӗ кун иртсен тавар хакӗ самай улшӑнать. Вӑхӑт иртсен ӑна малтанхи хакран 90% йӳнӗрехпе туянма пулать. Лавккара ӗҫлекенсем ҫынсене яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Туянакансемпе сӑпайлӑ, тарават. Лавккасене тупма питӗ ансат. Вӗсем Шупашкарти гараж тӑкӑрлӑкӗнчи ҫиччӗмӗш ҫуртра тата Максим Горький проспектӗнчи улттӑмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта та пур. Пурне те Винокуров урамӗнчи 46-мӗш ҫуртра кӗтеҫҫӗ. Тӗплӗнрех пӗлес тесен 3W пӑнчӑ мегахенд пӑнчӑ ру сайта кӗме пултаратӑр. Акӑ вӑл чӑн-чӑн юмах. Илӗртӳллӗ чулсем, рубин, изумруд, сапфир, аметист, аквамарин. Тухӑҫра уйрӑмах кӑмӑллакан капӑрлӑха хӑй ӗҫне пӗлекен маҫтӑрсем хӑйне евӗрлӗ дизайнпа тата йӑласене пӑхӑнса ӑсталанӑ. Кӗмӗл тата ылтӑн капӑр япаласем тыткӑна илеҫҫӗ. Вӗсенче хальхи авангард та, манӑҫми аваллӑх та пур, этника мотивӗсемпе паянхи классика сӗмӗ те палӑрать. Жемчугпа янтарь шӑрҫасем, яшмӑ брошӗсем ку чӑн-чӑн курав-ярмӑркка, чул юмахӗ. Эпир питӗ чаплӑ жемчуг коллекцине кӳрсе килтӗмӗр, тет Иветта. Эпир ӑна хамӑрах Таиланда илме кайнӑ. Тӗлӗнмелле хитре япаласем. Пӗрре тӑхӑнса ҫакса пӑхсан ӑна каялла никамӑн та хывас килмест. Усал вӑйран упраканскерсене туянса каяҫҫӗ. Тиртен тунӑ япаласене Суздальпе Иваново маҫтӑрӗсем ӑсталанӑ. Питӗ пӑхаскерсем. Куравра чӑн-чӑн ювелир шедеврсем пур. Унашкал капӑрлӑха урӑх салонсенче те кураймӑн. Эпир Шупашкарсем валли бирюзапа отпалран тунӑ нумай капӑрлӑх илсе килтӗмӗр. Дизайн енчен питӗ пуян, маҫтӑрсем те питӗ сумлисем тата. Кунта Шариков, Воробьев ӗҫӗсем пур. Шупашкарта чӑн-чӑн илеме хаклама пӗлекен хӗрсемпе хӗрарӑмсем питӗ нумай. Эпир уншӑн савӑнатпӑр, тет Кирилл. Сӑмах та ҫук, ҫак илемлӗ курава килекен кирек мӗнле ҫыннӑн кӑмӑлӗ те ҫӗкленетех. Килӗшекен пӗр-пӗр япалана кунта кашниех тупаять. Курава кӗмелли билет туянакана пурне те вара парне параҫҫӗ. Чул юмахӗ сентябрӗн 19-мӗш 22-мӗшӗнче ӗҫлет. Заливри ӳнер центрӗ пурне те хапӑл туса кӗтет. Килӗр, курӑр, хӑвӑра килӗшӳллӗ капӑрлӑха суйласа илсе туянӑр.